RSO zibá néki ehón añára Ruáingga koumor mujahidin hísafe Ruáingga koumor hókkoré difá goríbolla, hókkoré wafes loi dibolla buli hoiyóre añárár muúntun cokólot mazé aiccé. Ibár micén ki de yían añára saiyúm. Hás tor uore ibár micén age accíl de micén híba noó, bólke ibár micénoré bodoli diya giyé de héndilla añára dase enalais goríyoré lot fari. RSO-re 1982-or mazé bana giyé. Kiyólla bana giyé hoilé 1978-ot mazé añárár Arkanor bútore Ruáingga koumor uore zibá néki Dragon Operation Nagami CCA buli hoiyóre, añçóttoror da dai buli hoiyóre anatín goijjíl de, e Ne Wingor hókumotor thaimor mazé añárár uore zulúm óiye de hén hálotor mazé Ruáingga koumor hókkoré difá goríbolla buliyóre RSO-re 1982-ot mazé banaiyé diya. Toi banai baade ítara boóut bosór mulla nizor koumor hókkolla buliyóre fait goijjé de héndilla kessú rekód ókkol asé. 1992-ottún loti tará dase komzur ói giyé goi, tará añárár Ruáingga koumor nozorottún uggúa mujahidin hísafe ebbe bilkúl háñzi giyé goi. Háñzi zonor fore ar motto 2021-ot mazé Bormár mazé Min Aung Hlaing-e anare kúb gorí félail. Kúb golonor baade tará dase ar motto wafes zinta óiyore aiccé. Aññí aijja hoitó saidde, ze thaimor mazé RSO cúruttu bana gil, kiyá ekkán micén bicén accíl, moksód accíl. Ehónor thaimor mazé zibá néki 2021-or mazé RSO añárár muúntu abbar aiccé, ítara cúrut mazé ze ekkán micén accíl, híyan dase súanoré fírai di félai giyé héndilla buzá zar. Mani ítarar micén edde bicén bodoli giyé goi. Hondilla bodoli giyé goi? Ze ekkán cúrut mazé añárár hókkoré difá goríbolla buli hoiyóre ítarar micén edde bicén accíl, híyan ehón añárár cokólot mazé Ruáingga koumor mujahidin boniyóre asé de RSO híbar moksód híyan noó. Yáni ítarar moksód arekkán. Honnán héen hoitó gile ítarar moksód óiye de ítarar fisáli areggúa manúic asé. Ítara dase uggúa Ruáingga koumor mujahidin ói cokól hísafe tákileyó ítara sam berai táikke de yían. Ítarar moksód arekkán. Ítarar moksód arekkán ki de yían saiyúm de. Ítarar moksód óiye de ítara uggúa Bangladecór proxy hísafe asé de. Mani ítara uggúa Bangladecólla bordaroré sóoi goríbolla buliyóre Bangladece ítarare rosí dóriyóre ítarar bek Bangladec asé, muúntu nuaiyér, fisóttun dase Bangladecór rosí dóri sapót gorí baade Bangladecór bordaror mosólar mazé honókkan betala ódde óite gile híyan RSO-ye héndel goríbolla. Sóiya, aññí tuáñrare cúndor gorí buzá fán arekkán mesal diyum. Iranoré tuáñra beggúne sinó, aññí Iranoré hóraf hoiddé noó. Añárár maabalagánoré buzá fán Iranor mesal didde. Iranor mazé proxy raikké Irane. Ziín Irane uggúa sovereign country hísafe, kanuni hókumot hísafe kessú cisoré ítara goríbolla allowed nogoré. Mani duniyar nozoror mazé hóraf dehá za. Héndilla kessú ham ókkoloré Irane dase proxy ókkoloré lagai diyóre gorába. Héndilla proxy ókkoloré Irane dase sapót goré. Iranor proxy hontará? Lebanonor mazé zetará néki Hezbollah asé, Yemenor mazé Houthis asé, héndilla wagaira wagaira aró proxy ókkol Iranottú asé. Héndilla ek dhoilla maabala. E ze ekkán néki Arkan loiyóre Bangladec loi bordar asé, bordar ibár mazé honó ekkán zodi maabala ó, kiyólla hámaha maabala óibo? Arkane de Bangladecór bordar mazé bicí fosad soler, átiyar dóijje de dai ókkol becá bicí asé, Bangladecór bútore yó asé, Arkanor hékule yó asé. Maabala iínor zoriya honó eddin no eddin ekkán bodda maabala ói aiyé de óite gile, iínoré dase héndel goríte Bangladec uggúa hókumot hísafe kessú cisoré deké fán goríyoré, duniyaye deké fán goríyoré goitté mockil óibo de tolla. Añárár Ruáingga koumor RSO buli hoiyóre uggúa nam di baade RSO-re dase proxy hísafe Bangladece raikké diya. Tóile buzá foredde ki hoilé, RSO ibá Ruáingga koumor faidalla noó, bólke Bangladecór faidalla RSO ibáre banai giyé de. Etolla RSO ibár micén óiye de Bangladecóre hefazot gorón, Arkanoré hefazot gorón noó. Ítara wafadar Bangladecór loiyóre, Ruáingga koumor loiyóre noó. Ítara Bangladecór bisnes, Bangladecór intarestolla buliyóre ítara ham gorí zadde. Etolla buliyóre Bangladec loiyóre, ziín néki Mog bagir loiyóre hodukkún bisnes asé, híanolla buliyóre RSO loiyóre Mog bagir loiyó ehón ki asé, bála taalukot asé. Yían RSO-r torfóttuno deny gorí nofaribó, ziyán néki RSO loiyóre Mog bagi loiyóre taalukat asé dé yíanoré. Kiyólla yar age hítara nize bade admit goijjé, weng-keng goríyoré hoiyé, tará loiyóre Mog bagi loi taalukat asé dé yían. Tóile yíantun Bangladecór mazé noiya hókumot aái baade Mog bagi loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre taalukat aró bari giyé goi. Mondhúr mazé ziyán niki Kayin Dheng sipore zun hoóir accíl, Bangladecór Teknaf loiyóre ze eggúa niki Ediyar mal okule loizaitó, hékulor mal ekule aníto, eggúa bísines rasta accíl. Rasta híbare Bangladecór noiya hókumot ibá uçí baade abbar noiya gorí kúla diyé giyé. Kúli dibar age Bangladec loiyóre, Mog bagi loiyóre dormiyanor mazé eggúa boiçók óiye. Boiçók óiyore egirimen gorí baade ítara bísines ibáre abbar kúille de. Bísines híbar mazé ódode RSO yó cámil asé. Étolla añárattún yián buzá foredde, noiya hókumot ibá aái baade ar mottó RSO ibá wafes doro ói giyé goi. Añára dekír né, zibá niki Bangladecór interim government Doktor Yunus accíl, hé thaimor mazé RSO ye ARSA re yó ethék no goré, ARA re yó ethék no goré, dhoraiyé. Ella Bangladecór hókumotor torfottún ítara ehón zeddúr sapót far, héddúr sapót no fa, héddúr bol no fa. Ehónor hókumot ibáye ítarar loi aró mozbut gorí, latthuai goríyore ham gorí zar. Arekkán mesal aññí tuáñrare deháiyum. Bangladecór noiya hókumot ibá aái baade e Ruháingar mujahidin zibá niki ARSA buli hoó, ARSA re kessú kessú Bangladecór bútoror zaga ókkolottún niyalai diya giyé, yián tuáñra fúinno tó táibo, no fúno de manúic táibo. Bangladecór Naikkonsúrir héçe, Bañckáli hoóde zaga héçe bóle ARSAr 200 tanik gorí táke de ekkán dase gáñthi accíl, ekkán theram accíl gura mikká. Theram yíanottún Bangladecór noiya hókumote aiyóre taráre hoódde tuáñrattú yiántu lori zagói foribó. Tóile Bangladecór hókumote tó hoiyé ARSAr torfottún honó awaz no tulé, cúndor gorí yíantu loriyóre zaga háli gorí di félaiye. RSOr fuainde zaiyóre zaga yíanor mazé wafes zaga loiyé goi. Sóiya. Toi yián hone gorá baiyé de? RSO ye gorá baiyé de. RSO ye endilla, endilla hotá dol hoiyé de asé de ki, sóiya zaga iín endilla zaga, ARSA ere ar age tákkil de zaga, iín ya añára así de ya, Bangladece ítarare niyalai di félaiye, hendilla, hendilla, e kessú riport ókkol RSOr torfóttu diyé de yó asé, RSOr fuainde diyé de asé, officially riport no. Tóile, ya tuáñra buzó goi. ARSA zodi zaga yíanot tái no faredde óile, RSO zodi zaga yíanot tái faredde óile, iín gorá baiyé de hone, gorédde hone? Iín beggúlun ehón RSO loiyóre, Bangladecór hókumot loiyóre, Mog bagi loiyóre, ítara dase egirimen asé. Ítara moksód uggúa. Arkanore loibolla zetará niki ham goríbo, Ruháingga koumor hók loibolla, ítarare mari mari duñraibó. Ítarar moksód yián. RSO ye yar age ARSA re marite dhoraitó. Yá RSO ttu eddur bol nái. RSO ye ziín bol goré, hín Bangladec loi goré. Doktor Yunusor hókumotor thaimor mazé bol íba no fade tolla RSO ye ARSA loi honó fosad no goré. Bangladecór mazé noiya hókumot aái mottor ekkená gorí hókumotor sapót faiyé. Yala Ruháingga koumor hókolla fait goredde ARA, ARSA beggúnore ítara mara cúru dito sar. Fosad tuar. Kiyólla? Tarár nizor gar bole goredde no. Tará to kessú nái. Iín beggúlun Bangladecór bol loiyóre goredde. Tuáñra hoi faro né, RSOr fuain Bangladecór bútore endilla kúla mela goríyore pablikili berai fare, táki fare, ofis asé, ítarare no dórer, ítara dase duniyar kuna kuna Bangladecór pasport loi berai fare. ARSAr manúic Bangladecór hékule ekkená gorí faraiyé de óite kilometer dóri fele. Zendilla Amir sáb Abu Ammar Jonurire dóri felaiyé. Iín golot niki hotá? No. RSO re fisóttun sapót goredde íba óiye de Bangladec. Kiyólla sapót goredde? Bangladecór intaresolla ham goredde íba óiye de RSO. Etolla onoráre yián buzáite saidde, RSO dase Ruháingga koumor mujahidin boniyóre, Ruháingga koumor hók loibolla sokol íba boniyóre ailé yó, kintu RSOr moksód yián no. RSOr moksód arekkán. Zibá ze RSO re 1982ot mazé banail ekkán micén loiyóre Ruháingga koumor hókore difá goríbolla, moksód yíanore bodoli félagiyé. Ítarar moksód yían nái. Ítara dase Bangladecór hókumotolla ham goredde. RSOr fuain Arkanor bútore golile yó Moge ítarare no mare. Bolke Ruháingga koumor ziín niki ARA, ARSA ítarare maribólla buliyóre Mog bagir loi mili baade lorai goré. Okule gile yó Mog bagir loi gom, ekule aile yó Bangladecór hókumotor loi gom. Kiyólla gom ói faijje? Ítarar moksód Arkanore loon yían no. Arkanore loibolla ítarar moksód óito, Mog bagiye ítarare no rakíto héçe. Aññí acá gorír onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.